Food Bazaar. Halika na. Ibig sabihin, maraming food. Ayan, oh. Eh, tas pwede ka maglaro. Pwedeng kumain. Pwede. Maglaro dyan. Pwede. Ewan, let's see. Doon sa playroom. Parang festival. Nandito daw tayo magkikita. Yung chocolate. Ani, dakel, wala man ay fair dyan. Milk tea, fruit, buko shake. You want barbecue also? Yeah, Rastafari. You want barbecue? Yeah, man. Always standing. Ilan ikaw? Labay yoy wala, with Coke or wala? With Coke, anggapo. Amay? With Coke, 80 pesos. Apat na, ano, beef pita doner. I'm just a living legacy to the leader of the One went to Chicago, and the other to Saint Paul. Fashions in town to The leader of the body sound, and it's us going on. God is blood runs through my instrument, and the song is in my soul. My life is made up of Do you like it? Speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be. Yes, sir. We got another really flavor from Ito na. Ako sa'yo, ikaw ay akin. Yay! Life, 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 life! Kada linggo. Hi, Lok. Jessica na. Hi! Yung ano, yung truck na yun, ay van ba yan? Hi, sir. How are you? Here again. Oo, wait lang, Nong, wait lang.